Mereka hendaknya jangan berani bersumpah dengan menyebut nama Allah untuk hal-hal yang tidak baik dan yang dilarang oleh agama. Sebab nama Allah sangat mulia dan mesti diagungkan. Jadi Allah Maha Sempurna. Lalu kita gunakan nama yang Maha Sempurna itu justru untuk menghalang kita daripada berbuat baik. Orang yang selama ini kita bantu karena cousin kita miskin, tiba-tiba dia buat hal turut memfitnah kita, lalu kita sakit hati. Wallahi, mula sekarang aku takkan bantu lagi dia. Boleh faham? Di antara contoh ini maksudnya, jangan gunakan nama Allah untuk menghalang kamu dari berbuat baik. Betul tak nama Allah adalah Maha Sempurna? Nah, kita terus kepada terjemahan sekali lagi dan tafsiran. Wala taj'alullaha urdatan liaymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Janganlah kamu jadikan nama Allah dalam sumpahmu sebagai penghalang untuk berbuat kebajikan, bertakwa dan mengadakan islah. Islah maknanya perbaikan antara manusia. Dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ibnu Jarir meriwayatkan, Ibnu Jarir salah seorang ulama tafsir At-Tabari, lebih dikenal dengan Ibnu Jarir At-Tabari. Ibnu Jarir At-Tabari meriwayatkan bahawa sebab turun ayat ini adalah karena Abu Bakar pernah bersumpah dengan nama Allah untuk tidak lagi memberi nafkah atau bantuan kepada Mistah, karena Mistah turut serta menyebarkan fitnah terhadap anaknya Aisyah radhiyallahu anha dalam peristiwa yang dikenal dengan hadisul ifki. Tolong ulang, hadisul ifki. Hadisul ifki. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz ingatkan balik kisah tentang hadisul ifki. Sebelumnya Ustaz nak jelaskan, menceritakan keburukan orang itu dalam bahasa Arab ada 3 jenis. Jenis pertama namanya mengumpat, al-ghibah. Jenis kedua yang orang Melayu selalu sebut fitnah. Yang ketiga namanya ifkon. Hadisul ifki dari kata ifki, ifkon. Bila menceritakan aib orang lain, sedangkan aib itu memang ada pada orang itu namanya mengumpat. Ustaz jelaskan, pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atadruna haqiqatal ghibah?" Tahu tak kamu sekalian apa itu mengumpat? Para sahabat tidak boleh jawab kecuali dengan sopan menyebut Allahu wa rasuluhu a'lam. Hanya Allah dan Rasulullah yang lebih tahu. Maknanya mereka tak tahu. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelaskan, zikruka akhaka bima yakrah. Mengumpat ialah engkau ceritakan aib rakanmu orang lain
yang jika dia dengar dia marah. A cerita pada B tentang C, keburukan C, yang jika C dengar C marah. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana sekiranya yang A ceritakan pada B tentang C, keburukan itu memang ada pada C?" Boleh faham? Lalu jawab Nabi, jika A cerita pada B tentang C yang keaiban dan keburukan, kekurangan itu memang ada pada C, itu yang aku maksudkan mengumpat. Tetapi Nabi tambah, jika A ceritakan pada B tentang C sekedar rekaan keburukan-keburukannya, dia penipu, dia minum arak, dia kaki botol, padahal tidak, itu namanya buhtan, yang bahasa kita fitnah. Apa namanya yang kedua? Bukan bohjam. Yang pertama tadi, jika aib itu ada pada si, namanya mengumpat. Arabnya ghibah. Bila keburukan yang diceritakan oleh A kepada B tentang C yang dia reka-reka, dia rekayasa, sebenarnya tak ada, itu namanya buhtan, bahasa kita fitnah. Adapun ifkon, ini hadisul ifki, mendengar berita angin, rumors kah? Berita angin, gosip, belum confirm lagi, kita turut menyebarkan, itu namanya hadisul ifki. Oleh sebab itu istilah setengah kita, kawan-kawan, sinilah sebentar, aku nak ceritakan tentang dia itu, si fulan. Kita bukan mengumpat ya, cuma nak cakap hal saja. Hati-hati, itu ngumpatlah tu. Kita selalu gunakan istilah, kita bukan mengumpat ya. Awal-awal disebut kita bukan mengumpat, padahal kalau orang itu dengar marah. Itu sebabnya dalam kaedah ilmu akidah ada satu kaedah, formula, tolong ikuti. Al-ibrah bil haqa'iq la bil asma. Yang menjadi ukuran itu adalah hakikat sesuatu, bukan pada nama. Umpamanya ustaz disuguhkan satu minuman, ustaz, ini apple juice, bentuknya macam arak. Ustaz ragu, ustaz, ini apple juice, anggap sajalah apple juice, padahal jenis stout ke atau yang sebangsa dengan itu, atau dijual, dilabelkan di luarnya itu Coca-Cola, tapi minuman yang memabukkan. Yang jadi ukuran bukan nama, yang jadi ukuran itu hakikatnya. Memabukkan, khamar lah itu, tak kira apa namanya. Boleh faham maksudnya? Okey, berbalik kepada hadisul ifki. Hadisul ifki, barangkali kita ada yang sudah tahu, pada satu kali Aisyah bersama Rasulullah pergi haluan balik, rombongan Rasulullah ini yang bersama Aisyah berhenti rehat. Waktu itu sudah agak petang. Aisyah minta izin untuk buang air, pergi sedikit jauh daripada rombongan. Haluan balik dari membuang hajat, beliau terjatuh loket. Lalu beliau pun mencari-cari sampai gelap. Dah dapat balik ke tempat rombongan dah pergi.
Sebab isteri Rasul biasanya ditempatkan di atas onta, ada macam rumah, apa namanya, sekeduf. Sekeduf adalah macam-macam cerita Cina klasik. Anak-anak rajanya itu kan dipikul macam itu. Rasulullah tak perasan Aisyah sudah ada atau belum, tertinggal. Pendek cerita, Aisyah tunggu saja di padang pasir. Tengah malam, lalu Safwan lalu, seorang sahabat mengendarai kuda. Ternampak benda hitam di tengah-tengah padang pasir, purnama. Lalu beliau dekati, subhanallah, ya ummul mukminin, wahai ibu sekalian orang-orang beriman. Pendek cerita, untuk menghilangkan fitnah, tidak meninggalkan tak boleh, tidak bawa bersama boncengan tak boleh. Beliau suruh Aisyah naik, beliau jalan kaki sampai akhirnya ke Madinah. Orang-orang Madinah, terutama orang-orang munafikin, dah mula menyebarkan fitnah Aisyah berzina dengan Safwan. Boleh faham cerita? Di antara yang turut menyebarkan fitnah ini adalah Mistah. Mistah itu kerabat Abu Bakar. Mistah ini orang miskin, yang Abu Bakar ini support ekonominya, makan minumnya karena miskin. Tiba-tiba dia turut serta menyebarkan fitnah, kononnya Aisyah berzina dengan Safwan. Faham makna hadisul ifki? Sesuatu yang masih lagi samar-samar, dia sudah. Lalu Abu Bakar wajar tak kalau marah? Lalu dia berjanji, wallahi aku tidak akan bantu lagi Mistah. Dapat faham maksud ayat? Itu sebab turun ayat ini. Janganlah kamu bersumpah dengan nama Allah untuk menghalang kamu berbuat baik atau berbuat kebaikan, bertakwa. Okey. Padahal Mistah adalah salah seorang kerabat Abu Bakar. Sempena peristiwa inilah turun ayat di atas. Dan juga dalam surat An-Nur ayat 22, tolong ikuti. Wala ya'tali ulul fadli minkum wassa'ah ayyu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim. Terjemahan ayat. Ayat ini juga turun sempena sikap Abu Bakar. Janganlah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelapangan antaramu bersumpah bahawa mereka tidak akan memberi bantuan kepada kaum kerabatnya, orang-orang yang miskin, orang-orang yang berhijrah pada jalan Allah, dan hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Apakah kamu tidak ingin bahawa Allah mengampunimu, dan Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang? Ustaz jelaskan dulu berkaitan dengan peristiwa tadi. Ayat ini turun sempena sikap siapa tadi? Abu Bakar terhadap kerabatnya yang bernama Mistah. Ayat ini menjanjikan siapa yang tidak berbuat demikian. Maknanya, walaupun ada orang yang menyakitkan hatinya dan dia bersumpah dengan nama Allah, seperti Abu Bakar tidak mau membantu kerabatnya Mistah,
jika dia berlapang dada mau memaafkannya, Allah akan ampunkan dosa-dosanya. Lalu Rasulullah jumpa Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, kau masih marah lagi ke dengan Mistah?" "Ya Rasulullah, dia hina anakku, dia fitnah anakku, dia fitnah isterimu. Macam mana hendak aku maafkan?" Apa kata Nabi? Telah turun ayat yang mengatakan, bila engkau ya Abu Bakar mau memaafkan Mistah dan teruskan bantuan, Allah janji akan maafkan dosa-dosamu. Nah sekarang make your choice. Mau terus marah dan tak mau bantu, atau mau ampunan dari Allah? Langsung Abu Bakar kata, "Aku lebih memilih ampunan dari Allah dan bantuan diteruskan." Boleh faham maksudnya? Begitu sikap sahabat bila datang dari Allah, sami'na wa ata'na. Nah ada pula riwayat lain menyebut